Salom, horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohot dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso pinasahat hata ni Tuhata, nagabi jamita di arihana naik ni Tuhan Yesus, tutonga-tongata, jumulo mahita martangyang. Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata na ditrupukon di arihanana ni Tuhan Yesus, ima di hari Kamis 10 Mei 2020, sian Johannes bidu onom ayat 60 rodi ayat 63. Dohot topik maka porsiai Yesus nama naik tu surga, mengimani Yesus yang naik ke surga. Hujaha madihita sonom madidok hata ni Tuhata. Asa torok ma sianaka sisiana na ubigisa madok hata nakasar doi isi pabigi-bigi. Alai dibotu Yesus ma di bagasan rohana naung marmungut akasisianna siala hatai. Jadi didok matu nasida tung alani ido hamu tergasip behana ma anggo ido muna anak ni jolmai manaik tu inganan nahyan. Tod di ido na panguluhon dang marguna anggo dagingi akahata naung huhatahut tu hamu tod di doi dohot hanguluan. Ima hata ni Tuhata. Di hamuak kadamang dohot dainang daksay pitur sudi sian hitaw naolo mabigi hata na horas keras molo di hata junani didiok skleros gabi didok do ibana na kasar mapuak katami ninna hape na tulum do didok na tohodo na nidok nai. Jadi daksay pitur sudi rupani naolo mabigi hata na koras, hata na keras. Jadi buidui dianggap gabe kasar. Molo di hata na asing rupani didok unang ma situluk mata ni horbo. Sotung di uge horboi huan non. Coba hamu ma jolo tuluki hamu mata ni horboi. Anggoso ditaduk naman duluki. Songoni majol mai molo dido nasitong nai olo do gabe mangamu kibana. Olo magabe dipadok hata nasusuman tunamadok nasitongi. Jadi sipate kon alu-alo nai dodohono. Misalna molo mo kibana unang madidok mok. Alai didok ma sehat kali kau bah ku tengok ninhama. Anggoso minar buhina mabigi. Alai cuba majo dok hita, hui mok nita, anggoso didanggur hita. Dohot opuk tapi marlia di bae. Opung mu mamok mamitornin na doi. Ikon halus dodohonon, lam tepos doho huide bah. Ikoni dodohonon, dungi sukunon nama apa itu tepos? Dungini alusa ma. Tetak poso mamitor dada ponda dua nokatong na naing mangalian 5,000. Asamolo taboto na luahon tang buy dohonon waktu si iko kurang pintar dodohonon ipiasa tarjalo rohana. Subuy dohonon mati tuna mati gabi kasar dui dihilala. Ngamate siaha ningor rupani homa mate mamitor ninda dui. Ikomodik dodohono atik pesarupa do nadus tupen yan takas do di buku detei di buku de tuluras tulplopati nasajol mai komate ikomago sibuki na manguli komate asa tungdenggan muse datu kia didok nasajol mai komoding na manguli komoding dangi didok di buku de dangi didok di hata di Tuhate. Nasajol may komate na do. Hata mate do didok. Alay coba cuta do kirupani.
Na mati paksiahin, kasar maho. Iturnin na do. Hape do sitong na. Imolo di hati Indonesia sudah kembali ke rahmatullah. Sudah kembali ke rumah Bapa di surga. Da mangkat dan istilah-istilah yang lain. Bere kita mak diaka pengistilahan manang diaka pangguaran. Gudang mai na diperhalus-halus atik pe isi na lausido. Contohna hata penjara gabe digati dohot hata lembaga pemasyarakatan manang LP. Adi dia dua bana inna molo dilo di penjara sahira na liahir dihilala. Ale molo dilo di LP tak pola haci rohana tapi sarupa do penjara do hotel LP. Nama pitung gabe tuna netra ai ise di inna rang buru honon nama pitung ikut tuna netra do. Nanengel didok may tunarung. Dang buru honon sinengel ikut tunarungu do. Na sumarjabu didok may tunawisma. Si babi jalang gabi diperhalus ma doho padohan tunasusila. Ai sedui si babi jalang duina. Ai pitor kasar do dihilala. Ana bohaduina, ana rojanu duina. Sediripu do hata baraksi manang hata manangahon na rojanonon. Hape hata rojan dibibeli ima sahit diare manang mumen tersongoni dui rupani. Salamangalang yalangin na sosial langon gabi mencerek may bana rupani satabi. Alay mo luluhonon yan no kasar may. Apalagi sa langgata rupani didok nga rojano bina. Bah, olo naman no mula sa tong harwasi. Dohot akan na asing dupe. Molo didok na sitong nai gabi dirajumi dui kasar. Akhirna say berusaha mahita memoles-moles hataon ang giat unak tersinggung na mabigi. Hama kamang dohot tamuinang dakolat di parsauran siganu pari ita de taadupi dihuria pe masa do songoni. Misalna molopola do tulum didok parjamitay siya langgatani mamicang ruasi olo nama anodang marmingwi dohonon nama perjamitay nakasar hape nasitong do nanido nai takko hola si Johannes do nabarani madok hamu anak nyulukin narupani buah adok perjamita barani madok anak nyuluk tu namar mingwi asa mulak kalaki sudi hamu kadongan Jesus pe dia do pido na songoni jala ido na tape hutihu di bagasat turpukon. Ala sitong do didok Jesus gabe didok na sida terlalu keras. Molo di bibeli didok kasar. Atik pe nama dok hata koras dui songon pengertian na di Alkitapi. Hata na kasar dui isi pa bigi-bigi. Dain na nakiningan di ayat ono pului gabe didok do rupani Jesus na kasar. Hape nasitong do nanidok nai. Terlalu kasar, keras didok rohana sida ala didok Jesus ibana roti hanguluan. Audo roti na mangulu na tuat sian banua gicangi manang isya na mangator rotion ido mangulu sa liling-liling na. Ia roti selehonoki bahen hanguluan ni portibion ima dagiku ima didok Jesus rupani dungi marsual ma akka Jahudi sama nasidanin nama behama bahenon ni halakon mangaleho daging nai panganota gabenin na rupani di ayat 51 tu 52 non boy jahota memang gabe dipahami nasida secara letter-let jala alani padohanon gabe adong do sian nasida natargasip jalalado sian natoropi nagabe manudal hu Jesus didok jala olak nii dang be didongani nasida ibana di ayat ono pelono
Mereka mengundurkan diri dan tidak lagi mengikuti dia. Tabayako jorupani holan alani padohan si songoni pola ditudal ho Jesusi. Mereka mengundurkan diri. Tak terjalo rohana sida na nidok nai. Mungkin gabe merasa tersinggung na sida hinor honni. Laos alanima ubah didok Jesus tu na sida. Behana ma anggui daw muna anak ni Jolmai manaik tu inganan nahian. Manaik tu banua gijang maksudna di ayat 22. Baolo na malam tergasip na sida. Lapatan na hana naik kan perpisahan dui. Masa perpisahan dirayakan? Harusnya ditangisi. Songoni dok ni ede, bukan perpisahan yang kutangisi, tetapi pertemuanlah yang kusesali. Buasai ko pajupang, hapei ko marsirang. Mengapa harus berjumpa, tapi harus berpisah? Deido dido ede. Jadi mulut talapati sebenarnya hana naik itu kan perpisahan. Masakan perpisahan dirayakan? Hamuah kadongan, hatan itu hatta, napi nasahat ni Jesusi, dohot akka hatan itu hatta, napi nasahat ni akka perberita na ulii, dada hata nakasari, hata nasitong dui, hata hanguluan, atik pedi pasahat marhite-hite, hata nakoras, tegas. Molo dibuka detai dido, hata nalabok do, dibuan akka parjamitai. Atik pesipata siya langgatani, tulum didok, takas didok, tegas didok. Hiradus dirupani songon ubat, hatani Tuhan natajahai, jangankan didok, haru tajahape, ay kasar mo puang, tegas mon, olo dunit tarupani. Sehira nasotar jalo rohatta, padohani dibibeli didok songoni. Ay hatani Tuhan do songoni, gabenin na nadiba. Dos rupani songon ubat, pait dunian molo ni pangan. Alay nang pepait, pamalupod do. Dos songo suntiki, haci dunian permasuk ni jarumi. Alay ujung na gabe malum do. Adong do nadiba, sampai akahitir, adorak so disuntik. Alay dung masuk jarum nai, gabe malum do dibahen. Gabe malum do dihilala. Hurang lubi songonima hatan itu hani di ngulut taon. Sipata say songon na so masuk diakal do ni hilala. Sipata say songon na kasar do di roha. Sipata patajopu. Alay dung say pinahusor-husor toho do tutu ni do ni hatan itu hani. Alani pesan ni jamita di hananay ni Tuhan Yesuson. Ba unang ma hola pikirata tabahen majakon hatai. Alay tajakom mahatai marhite-hite hapor siyaon. Suaksongonido nang berita taringot Tuhan anay ni Tuhani. Songon natahalacor rupani di pesta hananay ni Tuhan Yesuson. Dang buwi hola pikiran doho pakilala at tatabahen majakoni, merayakani, makalasoni. Iko marhite hapor siyaon do ita atusi. Manaik tu hatai dada nanayang manadiko kita. Songon na nidok digijang nakiningan. Buido itong dipahami jol matok sebagai perpisahan. Manaik tu hatai na para diinganad dui. Disurgui diakana porsia di ibana. Alani taha porsiai may. Jala ima tahanguluhon. Amin. Martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam na kubigi hami. Say pasu-pasu may di bagasan rohanami, di bagasan gulu nami. Pauraton Tuhan. Asa di perbuihok katami, perbue na dinggan, perbue na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus, martangiak kami tuho. Amin.